Vaihawmte bung 13. Samson pianna. Huan Israel suanten Toupa mitmuhin thil gilou a hih nawn ua, huchiin Toupan Philistiate khut ah amaute kum 40 sung a pia hi. Zora a Dan nam mi khat a om a, a min Manoah ahi a, a zi bel a ching a, nau a nei kei hi. Numei kiangah Toupa angel a hong kilak a, a kiangah, Ngaiin, na ching a, nau nei theilou himah lechin na gai dia, tapa na nei ding hi. Huchiin pilvangin, uain leh zu hat leh sianglou thil himhim na ne het ken, ngaiin, na gai dia, tapa nei ding na hi ngala, a lu ah mulmet tem himhim zat ahi kei ding, naupang bel sul a a om lai apan Pathian adia Nazareth hi ding ahi ngala, aman Israel te Philistia mite khut apan hutkhiak a pan ding, a chi hi. Numei in a pasal kiangah, Pathian mipa khat ka kiangah a hong a, a mel Pathian angel mel bang ahi a, kihtakhuai tak ahi. Koi lam mi ahia chih bel ka dong chitchiat kei a, aman lah a min a hon hilh sam kei hi. Himahleh ka kiangah, Ngaiin, na gai dia, tapa na nei ding, huchiin uain leh zu hat himhim dawn kenla, sianglou thil himhim leng ne het ken, naupang sul a a om lai apan a sih tanin Pathian adia Nazareth mi hi ding ahi, a chi hi, chiin a gen hi. Huchiin Manoah in Toupa kiangah nget chitakin a ngen a, a kiangah, Aw Toupa, hehpihin huai Pathian mipa na hon sawl ka kiang uah hong nawn henla, naupang hong piang ding bang ka chih ding ua hon sinsak hen, a chi hi. Pathian in Manoah thugen a na ngaikhia hi. Loubuk a numei a tut laiin a kiangah Pathian angel a hong nawn hi. A pasal Manoah bel a kiangah a om kei hi. Numei kintakin a tai a, a pasal a kitai pah a, a pasal a va hilh a, a kiangah, Ngaiin, zan lama ka kianga hong hohpa ka kiangah a hong kilak nawn, a chi hi. Huchiin Manoah a thou a, a zi a zui a, huai mi kiang a va tung uhi. A kiangah, Numei kiangah thu gen nang na hi maw? a chi hi. Aman, Hi e, a chi hi. Manoah in, Nang thu bang zelin hong tung hen, naupang omdan ding bangchibang hi dia, a sep ding bang ahi dia leh, a chi hi. Toupa angel Manoah kiangah, Numei kiangah ka gen tengteng amah pilvang hen, grep gui apan mawngmawng a ne ding ahi kei a, uain leh zu hat a dawn ding ahi kei, sianglou thil mawngmawng leng a ne ding ahi kei, ka thupiak tengteng zui hen, a chi hi. Manoah in Toupa angel kiangah, Ka hong thum hi, hehpihin hon hompih laiin, kelnou ka hon bawlsak khit matan uh, a chi hi. Toupa angel in Manoah kiangah, Hon khou lechin leng na an zaw ka ne kei ding, haltum thillat lan ding na hih leh Toupa kiangah na lat ngeingei ding ahi, a chi hi. Manoah in lah Toupa angel ahi chih a thei ngal kei hi. Manoah in Toupa angel kiangah, Na min bang ahia, na thugen bang a hong tun chianga ka hon pahtawi theihna ding un, a chi hi. Toupa angel in a kiangah, Bangziaka ka min hon dong na hia, lamdang ahi chih thei zen na pi a, a chi hi. Huchiin Manoah in kelnou khat leh nek ding thillat a la a, suangpi tungah Toupa kiangah a lan hi. Angel in thil lamdang tak a hih a, Manoah leh a zi in a en nilouh hi. Huan hichi ahong hi a, maitam apan meikuang van lamah a kahtou laiin, maitam a meikuang ah Toupa angel a paitou ta hi. Manoah leh a zi in a en nilouh a, maitam a maitang un lei a si uhi. Himahleh Toupa angel Manoah leh a zi kiangah a hong kik nawn kei hi. Huchiin Manoah in Toupa angel ahi chih a thei ta hi. Manoah in a zi kiangah, Pathian i muh ziakin i si ngeingei ding, a chi hi. Himahleh a zi in a kiangah, Toupan hon hihlup tum hileh halmang thillat leh nek ding thillat i latte a sang kei ding, hiai thil tengteng leng a hon ensak kei ding, tu hunin hiai thil leng hon hilh kei ding, a chi hi. Numei in tapa a nei ta a, a min Samson a sa uh. Naungek a hong khanglian a, Toupan a vualzawl hi. Zorah leh Estaol kikal ah, Mahane Dan mun ah Toupa Kha in a tok thou ta hi.